Nakabulagta asin mayong buhay kan mailing ang sarong 18 anyos na estudyanteng lalaki sa tinampong sakop kang Maharlika Highway sa Barangay Buhatan, East District, Sorsogon City, alas 11:45 kasubanggi Abril 18. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadja, anhepe kang Sorsogon City Police Station ang biktima, na si Salvador Oribiana Balasi Jr., na residente kang nasambit na lugar. May tama ning bala ning badil sa dagan ang biktima kan madukaya na sa iyang ikinagadan. Inagihan lang, ang biktima yaon duman, inagihan lang kayo ng suspitsado. Binalaan niya sa nakisarong 9mm na bala. So ginamit niya ini, tinutok niya ini digdi sa biktima. Kaibaan mga barkada niya ang mga grupo niya. Makalis ang pambabadil, marikas subot na duminulag sa direksyon pa Barangay Abuyog parong syudad ang sospek na sarong minor de edad na lalaki. Alagad kasubong aga, kan voluntaryong magsuko ini sa otoridad. Na-recover sa sospek ang ginamit na improvised na badil. Sa investigasyon, napag-araman naloy nang may iwal ang grupo kang biktima asin sospek na nauli sa pambabadil. Uwis po nin sarong buhay ang sarong miyembro kang grupo na nakalaban man kan sarong grupo. So iwasan ta po ini, bantayan ta po sa itong mga kakian. Di paabot po sa kapulisan kung maning mga nanunutaran kitang mga grupo na mga daiman na legitimate ang purpose po. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Sorsogon City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal